India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ha kejingjia Aksiden kepala jia kapor Shibaji jong step khat sautarik ha Surok ba NH Henry Nongpoh arngur ki breu kila du yela ka jong ka jingim kan ba Nongñiah bat we uba syong ha kateka kali kila mensau katalong kubor na ki pulit riboy ke tu ba kateka jingjia kala jia hajan civil hospital Nongpoh ha kabala ong ba kateka kali tourist taksi kadai ke badan yu nomor ML Notsan and not iwe henyo sau kadai ke balanya adu George Karkongor na Shillong bat napo kateka kali la syong da laingut ki breu ki ba kentup yu uban rap marbo na maulen re Shillong u Frik Karkongor na nongra Shillong bat u Lewis Karkongor na lapalang Shillong kateka tourist taksi kadai ke bami na Shillong bat ke badan kalenti ban hiar shegodi la ongru bakadau kapalawan ra ya ketika jingjia Aksiden kadai namar ke Ñiah Sted Palat da Nongñiah ubalanya ya ketika kali ha ka ba ketika kali kala lek ban tenra bej ya u divider ne ka benta ban phia arliang ya ka Surok ba NH Henry hadin katapat ketika kali kala sekala kompong ha pedeng Surok bat kapalawan ra ya ka jingmen sau bat ka jing Khlad no jong ki basyong hapo ketika kali ha ba ki pulit kila poe ya ketika jaka kila lap ba Nongñiah lembat arngut ki basyong hapo ketika kali kila men saujur nalor kata kila lapru ba we na pedeng jongki ulat ya lengtar ha Surok ha pedeng kajing place nam ke bajur ha ba ki pulit kila ra syaka jaka sumar ki doktor ki badon ha civil hospital Nongpoh kila penembena ba utei ubalat ya lengtar ha Surok ula Khlad no bat hadin kata kila syemru ba we naki la kamen saujur ya ka ba kila pa no marmar sya civil hospital Shillong kam hadin pat layo jing tiap baute ubala pak sumar sya Shillong ru ula Khlad no namar balajur kajing mensau nakite kila ngut ki basyong lembat ki Nongñiah arngut kila Khlad bat arngut pat kidang don ha pedeng kajing sya sumar ki pulit ki ong bakadau jong kate kajing jia Aksiden kade namar kajing Ñiah Sted bat nya klem akor da Nongñiah jong kate kali halor kate kajing jia Aksiden bat kabalawan ra ya kajing du no ya arngut ki men simbreu ki pulit kintang penlong ya kajing toket